manyulut, ané ngaé mranuh para pajang. Pang nawang cai. Mula saja dueg beli ngupamayang déwék tiang. Pinaka ulet sané ngenitin, sané ngaé mrana dini di jagaté. Kéwala, tiang nawang tetujon beli ané sujati. Beli luyung ngejuk bé ditu di telagané. Tunjungé pang sing usah, yéhné pang sing kuta. Béné pang pakatan beli. Kéwala, senu. Ning swadarmané. Tekéning dedawan Ratu Déwa Agung Gedé. Apang sida penaja dua parak tangkil. Kau inget cai? Sastra ini supat apik ini. Nah, coba beli ini ngaé untuk kéto beli. Né jani pang sing ngalan kasép nang keliné Déwa Anaké Agung. Jalan beli. Nah, yang kata dalam. Daging mamitang lugra titiang Ratu Déwa Agung Gedé. Sané mangkin makadurus Palungguh Cokor I Déwa medal. Titiang makatapeng wijang Palungguh Cokor I Déwa sampun prasida nyantos pamedalan Palungguh Cokor I Déwa sareng ari titiang ya. Yukti, yukti madaging kadi atur beli titiang Ratu Déwa Agung Gedé. Titiang dianom sampun sayaga nyanggra pamedalan Palungguh Cokor I Déwa. Né mangkin makadurus-durus Palungguh Cokor I Déwa medal. Agung, anggo piaktin titiang ngantenang sapamedalan Palungguh Cokor Déwa sareng Ratu Déwa Agung Istri. Yéning dados sinargamayang titiang, sapamedalan Palungguh Cokor Déwa makakalih luya kadi Betara Wisnu. Samuan agung tenenan sing ja dolén. Ngiriban paman ngajak darma suba tatas nawang. Gelah suba maraga lingsir. Sayan lingsir, sayan pikun udan gelah. Yén ninargamayang gelah, luya kadi Sang Hyang Mredanga, sumurup ring mandalaning bumi. Kadi rasa sing sida gelah maka dosa. Ngamel jagat tasik kencanané paman. Gelah ngelah pianak dadua. Radén Bagus Angganata kelawaning Radén Bagus Wanengkan. Riastu suba madén paripurna nglarang brahmacari asrama kéwala kondén kadadosan. Ngentos linggih kaprabon gelah. Ngamel jagat tasik kencanané paman ulian kondén kadampingin ben Arda Nareswari. Da ané sanget ngaé sebet kayun gelah. Ida genah titiang Ratu Déwa Agung. Yén ngarsayang titiang, lila ring panumayan sareng I Ari, sané wénten irika ring jagat Suramadu. Indayang pikayunin Déwa Agung. Yuk. Adi Ayu Déwa. Suksma beli Ayu. Yén sing Déwa ngraos unduké tetenan sinah kuda beli. Paman, mara gelah inget, duk ané malu gelah ngelah panumaya ngajak adin gelah ditu di Segara Madu. Buin pidan ja pianak gelah Radén Bagus Angganata kelawaning putrin gelah Diah Ratna Déwi. Suba ya madén bajang, suba madén truna, suba madén paripurna nglarang brahmacari asrama. Ditu lakar kajatuh karman gelah. Pang setata sida matunggilan jagat gelah dini di Tasik Kencana kelawaning jagat adin gelah ditu Segara Madu, Paman. Tuh kéto nyén isin panumayan gelah, Paman. Né jani Paman ngajak dadua kénkén benapinin to, Paman. Piranging mamitan lugra titiang Ratu Déwa Agung. Sapunika taler Ratu Déwa Agung niki. Yén niki sakadi asapunika untung daging pikayun Palungguh Cokor I Déwa. Nika wantah mautama pisan Ratu Déwa Agung. Napi malih Ratu Déwa Agung Gedé sampun ngéngkén panumayan. Nunas lugra titiang, Ratu Déwa Ayu. Yukti, yukti manut kadi ten pawecanan Palungguh Cokor Déwa. Okan Palungguh Cokor Déwa, pamekas Radén Bagus. How are you? Mula ngenah bacang cang kéngkén. Masa madaster cang pesu. Ngaé-ngaé kan. Ya kada sing tawah. Wah, dini mulai mamarengan, malah di jagat natu. Dini mulai mamarengan di Nasi Kencana, ngiringan Wagung Putra. Radén Bagus Waneng Pati. Yén adén suba aéng, Waneng Pati. Buduh-buduha kalau. Bon nyata di jagat natu masih tempat siring orang. Wah, jangan ngaé-ngaé. Pang ada ajak makesang ring lanyama besik pada ni kempes. Wéh! Jarang kalau ini mau belanja. Wéh! Mesti kaya minyak gitu. Tumbén jak main ini jagat natu kan. Tingah ati sang. Man masang net asa main voli. Siapa sih net? Main bola. Main bola, main bola. Sapa itu nanya kerja melajah, nggak ada sapa. Kéngkén ci manyapa? Om Swastiastu, Ida Dané sareng sami. Ada sing mau sahur. Kenyal jenang. Lo nah, lo nggak dia kuning kenyal jenang. Ya kuning nang lo terkenal logat. Sing bisa sing kebal logat ya kuning sing bisa. Boleh cang. Oh. Bijul, bijul ilang logat cang ya kuningan. Ngengkek gitu. Oleh nuna nulis cang bisa. Ah. Dingaha maksud logat cang dingaha, ada logat ya kuning. Tuh nang ngomong cai. Ini tulah, tulah, ini kalau nyambut tulah ini tulah. Sorry, sorry. Bagusa, bagusa, nyapa Ida Dané? Om Swastiastu, Ida Dané sareng sami. Langah, langah, sing saur, Bung. Kejuk sinang. Arep yang main kembung gitu. Dia mau kene koban kembung, Bu. Ayang basah kembung. Tapi asliné arah luar biasa ganteng. Ini kok ganteng. Cai sing mau cucu, cai orang mau ngengke, cai milu mai. Nah, karena cari cai ngadu cai. Ada. Itu melajah, itu udah cangé. Nah, jadi cang melajah. Ilanga logat ya kuning, pasti tawang ya rago ya kuning. Tawang ya kuning, fungsi perangkat. Apa? Sakadung kading kasandek kabuang. Wah. Lampu kayak kembung mesujek. Kurang lampu. Oh, main, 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 main. Sing kuat yang jalan bang yang sakit. Itu sih dulu. Man masang tuh. Ah, itu danenya ngalap anu, ane milu mukur ngalap nang dingin, ini ngalap nang dingin. Dados, dados. Kok dia nggak mau dungi, si perlu jojoh, main lakon ngalap nang dingin. Malu cing. Apa dong? Terus nak jalan ke carik ke sana. Ini, Bung. Ini jangan diparakan, Bung. Hah? Mang kain kali jangan diraju. Oh. Parakan, kan rajo. Wah, mah tadi kene tadi rajo. Iya, asli bagus ya. Wah, bisa sih dari rajo. Woi, bisa. Kencang dia apa? Parakan. Tadi parakan ya? Oh. Si rajo. Kan rajo. Nang nang kene cai mesti. Oh, no, no, no. Pada mau cokor dewa menang. Oh, bagaimana tadi? Sing cara cai menék lakun kancur lengah-lengah sih. Ada cai pun yang ngatur. Lungguh, lungguh titiang Ratu Déwa Agung Putra. Sakadi pamedal Palungguh Cokor Déwa taon. Lungguh, lungguh titiang Ratu Agung Segaon. Yé. Kepit kebu kepit. Mangkat. Yén mara cai korang pangkat. Cai pes. Lungguh, lungguh, pes. Boleh malu muang gelahé né, né. Ada. Dah, lensot bungut né. Lungguh, lungguh titiang Tu. Sing, konslet gigis bibir dia itu. Dah, dah, tuh, kan. Mangkin nuwun, mik Palungguh Cokor Déwa tan masuk niku. Cek. Cek. Cek, cek. Sing galak-galak gitu, cai. Pasti kadang kuman pik jelemik mati. Sing nawang tiang Tu. Cek. Yén ini dingeh, tapi itu dané dingeh tapi kan. Cek, cek. Ah, baru kosong-kosong. Oh. Cek. Oh, ya keras. Oh, lagi mu, lagi mu, begitu. Ah. Kelas serumnya, serumnya bungut aja. Lambén kalau kocok Déwa. Gustin cainé né, Gustin cainé. Lho, Gustin lu. Nyaman cai né, Jo. Hah? Nyaman cai. Bangun ya ngajak ngomong lu bangun. Nyaman cainé di Jo. Ada kempes ada 100 sandu. Tadi raja gitu. Bung. Jangan tadi raja. Di tadi parkan tu. Ah, tiang-tiang tu. Si Kempes lagi dadi raja gitu. Mabina-bina segaon tu. Yang dah jadi tangkilin tu, Bu. Gelah dot lawan ya, itu kok pasti Kempes dadi raja. Men, aduh. Lah ni mengkep. Apa sing tawang lah? Ah, di kolam aduh mengkep. Kan sing ada tawang tu. Ini gelah dini ngoyong. Hijau. Ini dini. Wah, seru nggih. Nah, jadi kalian yang pilih. Oke, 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 dua, dua, dua. Oke, itu kamu. Aku mengkep. Mengkep lah, ujang bengong tu. Gampang pasti. Oke, yuk. Pindah ke mabitang luga titiang Ratu Kempes. Terus, terus, bentar, terus. Terus. Wéh, sing ada sing raja gitu. Nak dadi pigisin stres. Sing keto. Ya, bu bagus kolor cai itu. Benar-benar atur. Rajo, rajo. Nah, rajo apa cai baru udangnya rajo muan sing ya rajo. Benar-benar ya awak-awake cai. Nah, sekarang boleh muan rajo kengkeng. Rajo. Kampung tu, kampung. Cai lagi dadi rajo usan gitu. Adén cai kan suba Kempes, nawang ci kepanjangané Kempes. Sing cocok, sing bukan rajo, sing cocok. Nawang ci kepanjangané Kempes. Hah? Krempeng keskes. Cai dot nolih rajo asli. Amun ci dot nolih rajo asli. Ini jadi gede. Paman. Mangkén kan gelah, Paman. Suba kén bagus gelahé, Paman. Man Paman muda bengong aja nadu ditu. Main sekarang kaki gelah, Paman. Sing cocok cai mah, Bu. Hei, Yén ci dot kal dadi raja, né ja jani tolih, kéné pusaka medalé raja, bo. Ajahin jani gelah, ajahin ci dadi raja. Tangkilin jani gelah, terus, terus, ci dadi raja. Terus, kalau bang tangkilin kan. Ada sama pura bisa tangkil. Yang gelah mayu Cina. Yang. Yo, nyén meriang Cina dadi raja nah. Berat dadi raja. Nggih, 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 nggih. Bang Wang dadi nak kudu-kuduan aja lo gelah. Nggih. Yo, meriang dadi Bapak Bupati, cai. Oh, Bapak Bupati nu seger marut ini nyupir miso di pengambengan. Lah, aku nih ngejer entun ojok sikar miso gitu, misal sakonin duri. Duh, pokok tumben ini apa payah, rereh dan Bapak Bupati di belakang. Aja, Bang. Oh. Ada nak bang amplop, kan? Pidaging nawegang titiang Ratu Déwa Agung. Titiang lalah sareng I Manik. Sampun prasida nyantos minakadi medal anggan Palungguh Cokor Déwa. Sané mangkin durus-durus Palungguh Cokor Déwa medal. Sayakti pisan Ratu Déwa Agung Putra. Sané mangkin maka durus Palungguh Cokor Déwa medal. Ratu Déwa Agung Putra. Ratu Déwa Agung Putra, kadi rasa angom titiang ngantenang minakadi medal anggan Palungguh. Waluya Sang Hyang Semara tumedun iriki ring jagat, raris panganggan Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwa Agung. Sayakti pisan Ratu Déwa Agung Putra. Titiang taler angom ngantenang kaluyang Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwa Agung Putra. Paman Lalah, tuaning Paman Manik. Inggih titiang, titiang. Suksma ban gelah. Réh semeng né jani, Paman suba prasida tangkil marep kapining gelah. Kéwala tiang, tiang. Né suba ané ulah tiang gelah. Boya ja pangajung, né utama baktin Pamané marep kapining gelah. Kéto masih kapining jagat, tasik kencana Paman. Ratu Déwa Agung. Makadi semeng Palungguh Cokor Déwa nawangin titiang, kal adin titiang. Minab napi wénten sarat katiba ring titiang. Sané mangkin durus-durus Palungguh Cokor Déwa natelang tabuh pawecana. Mangda titiang, kal adin titiang tatas uning, Ratu Déwa Agung Putra. Sayakti pisan Ratu Déwa Agung. Nah, Paman. Nah, mai teheran pakin gelah, Paman. Paman, salah paling manis. Ya, Ratu Déwa Agung. Makada semeng né jani, gelah nangkilang Paman jak dua, tuah sing ada lén, Paman. Ratu Déwa Agung. Antuk baos Ida Déwa Agung Gedé, napi niku suksman, Bu? Paman, lalah paling Paman. Oké, titiang, Bu. Pang Paman nawang, duk né malu, ajin gelah lawaning jonggon ajin gelahé. Disuban gelah madén pelih, kéto masih adin gelahé. Suba madén bajang, ditu pun né gelah jatuh karman, Paman. Apang prasida, tasik kencana kalaning Segara Madu, tunggil dadi besik to, Paman. Kénten, Ratu Déwa Agung. Bener saja, sané mangkin Palungguh Cokor Déwa, sareng arin Palungguh Cokor Déwa, sampun kajodohang kénten. Bener saja, Paman. Kajodohang tadi. Oh, beli sing ngerti. Ratu Déwa Agung. Sadurungé Palungguh Cokor Déwa ngulatiang jagat Negara Wijayapura. Segara Madu. Segara Madu. Ah, Segara Madu. Agung, dados pisan tegang margin Palungguh Cokor Déwa. Paman, indik napi lalah maning manis. Titiang, titiang. Sing kerasa pajalan gelah. Né mapan iraga sebut dengan alas, Paman. Nah, sekarang melahang nyalin, Paman. Gar gitu pesan manah gelah jelema jani, Paman. Tentenan alas. Ngalih, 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 ngalih. Wih. Ulam saja, beli. Makan alas. Cepet saja, gedé-gedé gati kayuné. Eh, tuh, tuh, tinggalin tuh. Cé, cé, cé. Tuh, bujuk. Ngalir. Aduh, nah. Ih, kadang cenik-cenik di alum Belanda nih. Ajak danu nih. Cowok ketemu wanita itu wajar. Tapi, tadi, tadi. Jangan sing tega sama cenik, Bli. Nah, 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 itu maunya. Nah, nah. Cakep kan gitu. Udah, udah, udah. Beli ané dulu, ané tegahang. Mewek, mewek. Coba ini saat ulah parekan, Bli. Iya. Sakit ulah parekan, ada waktu. Iya, karena cinta itu datang tiba-tiba. Eh, paling mati. Mapan lalah sawaning manis teka gelah lesu. Né jani ajak ka perantenan, ngidih kopi ané ada di perantenan to, Bibi. Ayo, Ratu Déwa Ayu. Ni lalah, kita masuk di mana? Aduh. Oh, tiang, tiang, tiang. Beli. Tiang, betul, nak. Sané mangkin, titiang jagi. Ayo, sebelum itu, lautang tadi. Nomor sendiri memang. Bibi, mai pakai gelah Bibi. Mapan, né jani cai ngajak lu neked di purin gelah. Nah, Paman, lalah manis. Ajak malu I Centil ka perantenan. Ngidih kopi apa matcha latte apa, apa ditu di tengah. Benar tuh, Paman. Kerja bisa ngopi. Sing bisa tiang beli. Ini ngopi sih. Oh, yang menciptakan jadi ini kerja lah. Eh, dibagi tuh. Ikan ngajak adéné Déwan. Buin mani puan, yén suba I Déwa nganten, sinah suba lakar ngamel cucu aji. Kéto nyané rasayang aji. Sing kéto, Adi. Nggih, Beli. Nah, né jani kéné. Pang sing nyén bes liu aji ngraos, ulian kendel aji ningalin pianak bes ikan. Jani I Déwa, Adi, ajak malu i pianak ka puri. Dadi patih di Kerti Kencana. Aduh, Ayu. Mangda Palungguh Cokor I Déwa uning. Raden Bagus Anggonata, sané jagi jagi somah Palungguh Cokor I Déwa. Sampun nitya satya, nitya semaya kapining pauran Palungguh Cokor I Déwa. Yén mangda raga, Raden Bagus Anggonata sampun mrerepan sareng Diah Durgati. Mangda Palungguh Cokor I Déwa uning malih. Kénkén Teja Murta. Kamu masih suba sing satia ajak beli. Ngudiang suba ajak ngrerehang kekalahin. Tunjihna, Ratu Déwi suba sing satia ajak beli. Wéh tiang ajak bubu beli. Beli. Gelas ini. Beli Bagus. Biasa beli orang tiang bagong buang. Tiang anak belum buang, beli. Kesal semua nunggu kena wani. Yang bagus semua buang tiang, beli. Baik tiang aja ngantar, beli. Apa? Adi rasa solahnya ini buku bakti. Bakti sisi rasa bakti. Wah, lagi, Bu. Bu. Eh, Bu. Ada aja boleh aja. Ada aja boleh aja. Hubungannya lah. Ayo, banyak nih. Saksana. Mai kubuin. Hei, jangan ada. Suang iban cai deh. Ulas ke cai. Su. Betul, cai. Kenyang, kenyang, cai. Duh, makin cai. Waké sing nu dadi adin cai. Kadi rasa waké mu mapegat gedé siap selem nyambut gelajah cai. Mana cai nah? Sing dadi dia ngeraos gitu. Nyén sing dadi ya, undang-undang nomor kuda. Sing dadi dia ngeraos gitu, orang penting beli. Eh, yang ngonado cai. Pang cai nawang nah, tetujon waké mawali mai, duah sing ada lén. Duah mula lakar ngamatiang cai. Bani cai nagih ngamatiang calon pianak wakéné. Aluh kéweh cai nagih ngamatiang. Masa cai ngaé. Kénkén cai mendep. Kénkén adi kéto. Waké sing lah beli buku cai. Pang cai nawang nah. Rerama suba sayang anéh ngajak pianak. Cai kéné sayangan, waké sing. Diastun cai liang kurnan ngajak yo i aji, ngajak yo ibu. Waké sing éran, waké bisa ngalih didi. Pang cai nawang nah. Waké suba budin nganten ngajak Dus Kerti. Lah pianak bukan dini, da nagih matiang cai. Dus Kerti sing susur ngaé. Nah, dulu nang munyi cai, bedik ngomong bedik belik. Tujuan waké mai mula karo matiang cai. Saya kok cai. Alon-alon jadi. Dong misi alon-alon, énggal-énggal. Wah, saya kok cai. Saya kok cai. Saya kok cai. Sing dadi dia mau matiang beli. Sing madaya masih dueg cai mesian. Cepok pindo pusakan waké sing idang unggal bau cai. Cepeng pindo sing ngidang. Nah, pang telu ngidang. Siapa cai? Mati cai jani, mati. Mati cai. Mati. Mati. Mati cai, mati. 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 Tetujon beli adin tiang mawali puri Tasik Kencana. Wantah. Ini aji, ini saya nganeh cak Diana. Tiang, itu aji. Waneng Pati Dewa. Apa? Cening Bagus Dewa. Gatra duka né lakar raosang aji kapining I Déwa. Adin I Déwané, Radén Bagus Waneng Pati suba kamatiang olih duskriya. Kadi rasa sakit atin aji. Kasor aji purin ajiné dini Tasik Kencana. Mapan suba makejang apa ané gelarang aji, suba I Déwa bakal. Né jani I Déwa titahin aji mayuda tekéning Diskerti. Pastika di Sétra Gandamayu Diskertiné jani. Inggih, Aji Agung. Yéning asapunika titah aji marep kangin titiang, titiang jaga tangatan Diskerti totonan. Nah, yén kéto lautang. Aji ngepuriang resitan parkir. Suksma titiang, Aji Agung. Diskerti saja, Nyai. Né malu Nyai basa andel kening déwék né. Setonten waké anggona prasida tunggal bawang né. Doa dénén waké anggona. Doa dénén waké anggona. Eh, anggona cai. Suba marasa andel cai tekén déwék, mawat kawat mabalung besi, bani teka cai mai nglebonin waké. Diskerti saja, Nyai. Tetujon waké mula lakar nglebonin pakudan, Nyai. Kadi rasa jengah waké, Nyai matiang adin waké. Anggona cai, pang cai nawang nah, mula to tetujon waké ngenyain belin cai, pang prasida matiang cai. Sakéwala belin cai ké sing prasida matiang cai, sing bukan waké né lakar matiang cai. Diskerti saja, Nyai. Nyai lakar matiang padéwékan waké kéto. Bener. Né malu Nyai ras kéto marep kangin waké. Setonten waké nglarang desti puluh ranjana. Waké mula lakar matiang pakudan. Yén saja Nyai sakti, pesuang saktian. Pati urip Nyainé tutup pusaka waké. Eh, mangkah cumangkah cai nagih ngruat pangléakan waké. Da kalih jelema matah cara cai, kadi rasa déwata, banas, banaspati, banaspati raja, nembal kapining waké. Kénkén, nu maba cekus baban waké né kéto. Bener. Né malu Nyai ras kéto marep kangin waké. Setonten waké nyidang nembal bawang kéné. Kondén paripurna kena. Waké mula nawang, Nyai nglarang desti puluh ranjana. Kéto masih waké, waké mula maan panugrahan olih Hyang Trimurti. Pang Nyai nawang, waké anggona mula lakar ngeseng mrina desti puluh ranjana pakudan. Lautang, waké Diskerti mula sing lakar kirig tapak kuku. Durung munyi saja Nyai Diskerti. Setonten wak Nyai mati, pangidih waké marep ning Nyai, wah besik. Lah Nyai ha, bek-bekan kuping Nyai, delikan matanya. Yén suba Nyai ketemu olih Sang Suratma, orahang waké anggona né munggal bawang. Lautang, lahang kawisésan. munyi saine? Julunan munyi saja, Gusti. Jani antiang wake Setra Gandamayit. Lautang! Om Agung Maksu Satu Siwa Paramesiwa. Sing lakar katon aku dening Joti Sakti. Sing lakar katon aku dening Leak Kabeh. Apan aku ngrang sarwa wibawa. Indrang aku nawapi, samudra pikir aku. Sayang ibadah Nyai Gusti. Udah pergi saja, Nyai. Ya, jani lautang tutug wake Setra Gandamayit. Tuh, kali Setra Gandamayit. Tadi rasa tutug perung 11 wake anggon atur. Mula sing lakar